Sang Prabu mangkin carita. Inggih. Lan truningayang titiang sané mangkin ri sajeroning paridabdab Ida Sang Maharaja. Manggaling Sakadi kagiat raris Ida, yata katanggama ri sajeroning rinapkala ngatonang minakadi kawéntenanipun I Hyang Tantri. Ya. Sayuwakti sakadi Sang Hyang Ratih raris nyalantara iriki ring jagat sekala. Pamekas ri sajeroning pangadeganipun I Dyah Tantri, sapunaluya I Bunga Cempaka lan sing lanjar sayuwakti. Ya. Pamuluné nyandal gading. Ler kawewehin ri sajeroning kulitipuné sayuwakti kedas kuning, sapunaluya sandaté sané sedeng mekar sayuwakti kulit I Dyah Tantri. Ya. Madya rengkyang so, so nyangki. Sayuwakti kedah ating luih ri sajeroning pangadeganipun I Dyah Tantri. Pamekas utaminipun bangkiang rengkyang saha malih susuné satwinaluya nyuh gadingé sané kembar kawéntenannya. Ya. Kenyamané Saha malih ritatkala makenyem, Déwa Ratu Agung. Sayuwakti tanpa tandingan. Siksik korék kerik tingkih bah bedég ring jagaté puniki nénten wénten nyang samén pada ring kawéntenanipun I Dyah Tantri. Ya. Ngalempurang kayun Sang Nata. Ri sakawéntenan punika I Dyah Tantri, satwinaluya Sang Hyang Ratih nyalantara ring jagat sekala, nika té makawinan lulut minakadi pakayunan Ida Sang Prabu. Raris ngucap sada gelis. Irika raris Sang Mahanata, Sang Tabeng Wejang, Ida Sang Prabu, Ledang raris sida ngrentehang pawecana ring ipun I Diah Tantri. Ya. Adi ayu. Mai bareng ngajak nira. Uduh adi, adi ayu Sang Mahaluwih I Déwa. Mai, mai papakin padewekan nirané, dini bareng-bareng ajak manira, nabdabin mina jagat di Patali, tuah I Déwa nyan sané patut lakar nyandingin ragan manira. Dah. Ngiring titiang. Tur uningayang titiang ri sajeroning panyawis dané I Diah Tantri. Rinatkala wénten renteh pawecanan Ida Sang Mahanata, wantah nénten purun tempal, wantah sairing ring sapanikan Ida Sang Nata. Malih nyaning Nrepati. Manut napi luir sapikarsan Ida Sang Mahanata, irika raris I Diah Tantri masanding sareng Sang Prabu Sang Nrepati rinatkalaning nabdabin minakadi jagat Patali. Ya. Sang Prabu raris masabda. Risampune raris Ni Diah Tantri ngiringang minakadi napi luir sapikarsan Ida Sang Mahanata, irika raris Sang Prabu ledang ngrentehang pawecana. Uduh adi Diah Tantri. Uduh adi, adi Sang Ayu, Sang Mahaluwih I Déwa, Diah Tantri sané gumanti nénten wénten sané nyamén ragan I Déwa. Ya. Tumbén jani gelah ngaksi. Uling pidan nyén manira amun tu liun selir manirané ané nampingin nabdabin jagat Petaliné. Sing ada nyén luihan kapining I Déwa, pang I Déwa tau, asapunika minakadi pawecanan Ida. Ya. Anak istri Ida Ayu. Sakadi Sang Hyang Ratih nyekala raris ragan I Déwané. Sing sida ban manira nyacad ukudan I Déwané. Satmaka paripurna raris ukudan I Déwané nampingin ragan manira. Bah. Betén langit tuur tanah. Suring akasa luring pretiwi nyén siksik korék kerik tingkih sing ada nyén di guminé ané sida nyén ngalahang kajegegan I Déwa. Bah. Sing ada nyemenet adi. Yan buat pangadegan i déwané, kenyem i déwané, kulit i déwané, sayuwakti paripurna rasayang manira. Bah. Ayu, ti, ayu. Kadi yang rati nya kalung. Wit sangkaning pituduh Hyang Prama Kawi raris i déwa, sakadi Sang Hyang Ratih nyalantara, prasida raris nampingin ragan manira, rinatkalaning nabdabin jagat Petaliné. Ya.